Kosowa. Jest tak, mówię wam, jedziemy z Bułgarii, ze stolicy bułgarskiej, kawałek przez Serbię do Kosowa. No i teraz mamy takie około 30 km takiej drogi. No i jest fajnie, jest przygoda. A przygoda to będzie jak... Nie. Jak będzie tak wąsko, że zwiedzimy jeszcze ten kanion tam co jest. Ze 30 metrów w dół. Więcej. Więcej, co? Pies nie biegnie, nie. Kurde, jeszcze nas pies gonił. Ten pies był dobry. Pies był zarąbisty.